Hola, como siempre, un gusto tenerlos en el canal. Bienvenidos. En el video de hoy les daré un vistazo a mi configuración de sonido, específicamente cómo he intentado mejorar la calidad de audio del micrófono, considerando que mi entorno tiene una gran cantidad de ruido de fondo, que uso un micrófono USB Marantz MPM2000U muy básico y no estoy en una habitación acústicamente tratada. Si se encuentran en una situación similar a la mía o sienten curiosidad por conocer el poder de estos plugins VST, los invito a acompañarme el resto del video. Sé que les será de mucha utilidad. Este es un buen momento para que te suscribas al canal y actives las notificaciones para que sepas cuando subo contenido nuevo. Mis objetivos en esta cadena de procesamiento son suprimir el ruido de fondo o noise floor, controlar el umbral de ruido extra a la vez que defino desde qué punto se comienza a registrar sonido, ecualizar de tal modo que pueda alcanzar un cierto tono de voz, comprimir la señal para evitar exabruptos y controlar los picos en el nivel de audio, controlar el ceseo o exageración de la letra S en la reproducción, y finalmente, limitar la salida de la cadena de proceso para eliminar la posibilidad de crear clipping, es decir, esa distorsión que se crea cuando inundamos el canal de audio con un nivel de señal superior al que le es posible manejar, usualmente por encima de 0 decibeles. Para esta tarea, voy a estar utilizando las siguientes herramientas: la consola de mezcla Voicemeeter Potato, que pueden ver en pantalla, algunos plugins de audio VST de 64 bits. Como consejo, les diría que los instalen en sus destinos por defecto, y el host o anfitrión VST Cantabile Lite de 64 bits. Todo esto es completamente gratuito y los links los pueden encontrar en la descripción de este video. Si quisieran ver mucha más información acerca de Voicemeeter Potato, también encontrarán links para 2 videos previos en los que profundizo un poco más en su configuración. Muy bien, una vez hayan instalado estas aplicaciones y hayan configurado sus dispositivos principales de entrada, es decir, el micrófono, así como de salida, sus audífonos o bocinas, vayan en Voicemeeter Potato a Menú, System Settings Options, y en la sección de Patch Insert, habiliten los que se llaman In One Left y el que se llama In One Right. Como ven, seleccionarlos o habilitarlos ilumina estas entradas del patch. De esta manera, abrimos o habilitamos una especie de puerto de entrada-salida hacia un programa externo, que en nuestro caso va a ser Cantabile. Eso es todo lo que necesitamos habilitar en Voicemeeter. Luego de habilitarlo, cierran la ventana, minimizan Voicemeeter Potato. Ahora viene lo bueno. Nos vamos a Cantabile, que es este programa que ven aquí, y que usaremos como anfitrión para nuestros plugins VST, que no son más que filtros o procesadores de audio. Cuando inicien el programa por primera vez, se encontrarán con una pantalla en blanco, pero como ven, mis filtros ya están agregados y configurados, así que lo que voy a hacer es ir explicando la configuración inicial de Cantabile, como agregar plugins, la funcionalidad de cada filtro y la lógica de la cadena de proceso de audio que implementé. El primer paso es ir a Tools, Options, pero no se asusten, pues sé que el nivel y calidad de audio va a cambiar por completo. Pero esto se debe a que al ingresar a las opciones de procesamiento se detiene. Sin embargo, es quizás la mejor manera para que puedan ver el antes y después que compara la señal de audio directa del micrófono y la que procesamos con los plugins VST. Rápidamente veamos la configuración inicial. En la sección Audio Engine hay que elegir para el campo Audio Driver
la opción que dice ASIO Voice Meter Potato Insert Virtual ASIO. Si por alguna razón están utilizando una versión distinta de VoiceMeeter, como por ejemplo la básica o VoiceMeeter Banana, entonces el que deben elegir solo dirá ASIO VoiceMeeter Insert Virtual ASIO. Bajo Sample Rate, eligen el mismo valor que tienen configurado para sus dispositivos de sonido en Windows y VoiceMeeter. Más información acerca de esto lo pueden ver en los videos previos. En mi caso, este valor es 44.100 Hz. Luego se van a Audio Ports. Ahí verificamos que nuestros puertos de entrada y salida están conectados con los inserts que habilitamos previamente en VoiceMeeter Potato. Si instalamos Cantabile, luego de haber configurado VoiceMeeter, es muy probable que esta asignación ya se haya hecho automáticamente. Bajo Plugin Options, debemos agregar las rutas en las que fueron instalados los plugins VST y seleccionan la caja RiskScan Plugin Folders on Startup para que Cantabile encuentre cualquier plugin que vayan agregando en el futuro. Dan clic en OK para aplicar los cambios y volvemos a nuestra señal de voz procesada. Ahora que han podido experimentar el antes y el después de mi voz gracias a la aplicación de estos filtros, los invito a dejar en los comentarios su experiencia con este tipo de herramienta, qué plugins recomiendan, así como cualquier sugerencia o pregunta. Agregar un filtro o plugin en Cantabile es tan fácil como dar clic en el botón más o a través del menú con Insert Plugin y luego de la lista simplemente eligen el nombre del plugin que desean agregar y dan clic en OK. Veamos el primer filtro en nuestra cadena. Reappear es un módulo de supresión de ruidos de Reaper y su definición es bastante sencilla para el uso que le hemos asignado. Los parámetros que usamos son: en Edit Mode usamos Precise, el FFT Size sería 4096 y eligen el modo Subtract. Con esta herramienta lo que haremos es generar una especie de imagen de ruido de fondo o noise floor. Para esto tendríamos que hacer silencio y damos clic para seleccionar la caja Automatically Build Noise Profile. Luego de unos 5 a 10 segundos de silencio, le daríamos clic nuevamente para deseleccionar la caja. La línea roja resultante es el perfil de ruido de nuestra habitación. Como nota suplementaria, aprovecho para aconsejarles que antes de este paso intenten reducir, o en el mejor de los casos, eliminar fuentes de ruido tanto como les sea posible. No hay más nada que hacer aquí, así que pasamos al siguiente filtro. Regate de Reaper es una puerta de ruido. El threshold o umbral define a partir de qué nivel de sonido se abre la puerta y permite pasar la señal. En este caso, la fijamos en menos 58 decibeles. Este valor puede ser manipulado a través de la clavija correspondiente o ingresando un valor directamente. Al hablar, verán actividad de entrada. Toca colocar la clavija en un valor superior a cualquier ruido de fondo que se le escape a Reappear, así como también debe contemplar sonidos como la respiración normal, pues, por ejemplo, mi micrófono se encuentra a unas 3 pulgadas de mi boca y mi nariz. Preopen lo pueden dejar en 0 si desean. Los siguientes 3 parámetros son muy importantes. Attack define qué tan rápido se abre la puerta luego de pasar el umbral previamente definido, en nuestro caso,
está configurada para 2 milisegundos. Si el ataque es muy lento, se puede cortar el inicio de las palabras. Hold establece cuánto tiempo se mantiene la puerta abierta, en nuestro caso, 10 milisegundos. Release dicta cuán rápido se cierra la puerta luego de que el nivel de sonido se detecta por debajo del umbral. 150 milisegundos para hacer esto. Una histéresis negativa, como en nuestro caso, que es menos 4.1, puede ayudar a aquellos que tienden a alargar el final de las palabras con el fin de evitar que se corten. Recuerden que todos los parámetros van a variar en su entorno, por lo que deben experimentar con ellos usando estos ejemplos en su mayoría como una base para entender su propósito o función. Pasamos al siguiente filtro. El ecualizador que usamos es Nova de Tokyo Dawn. La versión gratuita nos permite tener 4 bandas tipo Bell o Shelf, y otras 2 específicamente para High Pass y Low Pass. Los 3 parámetros principales a configurar en cada banda son la frecuencia medida en Hz, generalmente dividida en rangos de sonidos graves, medios y altos, la ganancia que se puede ver como el nivel de potencia para cada banda, y el ancho de banda o valor Q que define qué tan gradual o abrupta es la curva de esa banda. Para esta configuración definimos un high pass en 80 Hz con una pendiente de 24 decibeles por octava para eliminar señal por debajo de esa frecuencia, pues es contenido que no es esencial para la voz. La banda 1 tipo campana con un valor Q de 3.0 en los 100 Hz y con una ganancia de menos 3 decibeles a fin de quitar algo de fuerza en esta zona, pues al realizar un barrido de frecuencias generaba valores profundos en la escala que comprometían la claridad de mi voz. La banda 2 tipo campana con un valor Q de 3.0 en los 260 Hz y con una ganancia de menos 3 decibeles para limpiar la turbiedad generada en esa sección. Estas 2 bandas fueron generadas con valores Q de 3.0. Estos valores Q tan altos lo que nos permite hacer es atacar frecuencias muy específicas y tratar de disminuir su energía. La banda 3 tipo campana tiene un valor Q de 0.5 en los 1650 Hz con una ganancia de 1.5 decibeles. Y la última banda es tipo High Shelf en 8 kHz con un valor Q de 0.6 y una ganancia de 1.8 decibeles para darle aire al final del espectro. RiaComp es un compresor de sonido de Reaper. Los beneficios de este tipo de procesamiento es que nos permiten controlar los picos en nuestra señal de tal modo que, por ejemplo, si en algún momento subimos la voz o gritamos, tendremos una medida activa que bajará el nivel, protegiéndonos de clipping, distorsión y en general sonidos molestos que pueden llegar a incluso causar daño en audífonos y bocinas. Nuevamente vemos el concepto de threshold o umbral, y esta vez define cuál es el nivel de audio a partir del cual queremos comenzar a comprimir. En nuestro caso, menos 43 decibeles. Los otros 3 parámetros principales de la compresión son, primero, attack, que está en 4.1 milisegundos, y define qué tan rápido comienza a comprimir luego de pasar el umbral. Segundo, el release, que lo tenemos en 100 milisegundos. Establece cuánto tiempo se mantiene la compresión luego de que el nivel de sonido sea nuevamente menor que el umbral. Y el tercero es el ratio, que fija una proporción de compresión versus nivel de audio, en este caso de 3.1, que implica que por cada 3 decibeles de sonido por encima del umbral, el filtro entregará
un solo decibel. Para voz usualmente se recomiendan valores entre 2:1 y 4:1 para el ratio. El otro valor que tengo habilitado es el llamado Auto Makeup, que básicamente existe para regresar la energía a la señal. Dígase que en gran parte esto es volumen, debido a que la compresión baja el nivel por definición. Las tres diferentes barras indicadoras de nivel son entrada, compresión y salida. Es importante señalar que debemos hacer un esfuerzo consciente en no comprimir al punto de eliminar por completo la sensación dinámica de la voz. De lo contrario, el resultado final se escuchará muy plano y pierde toda naturalidad. El siguiente filtro es nuevamente Nova de Tokyo Tone. Pero esta instancia de Nova la uso de una manera muy precisa como de-esser. Este concepto es un esfuerzo por controlar el sonido sibilante de la letra S, que en ocasiones puede resultar exagerado al ser capturado a través de un micrófono. Esta instancia de Nova lo único que hace es tener una banda tipo campana en los 6 kHz, un valor Q de 0.83, una ganancia de 3 decibeles, un umbral de menos 32 decibeles y un ratio o proporción de 1.4:1. El ataque es de 2 milisegundos y el release de 50 milisegundos. Los valores de frecuencia para los sonidos sibilantes se registran usualmente entre 4500 y 7000 Hz. Hay una diferencia muy pequeña en cuanto a la aplicación del Nova anterior. Acá, la única banda que tenemos configurada también la tenemos activada con un modo dinámico que tiene una configuración de umbral, como ven aquí. Y él entonces se activa cuando detecta señal en la frecuencia establecida. Como ven, la línea amarilla se mueve cuando en los 6 kHz se llega a pasar el umbral. El último filtro que uso es Loudmax 64. El umbral lo definimos en menos 12 decibeles. Con esto, fijamos a qué nivel de audio debe comenzar a limitar. La salida, en menos 2 decibeles, impone un máximo o límite de nivel a entregar. Este es un muro final que uso para asegurar que no lleguen niveles de clipping desde el micrófono a Twitch, OBS, voz sobre IP en juegos, Discord, entre otros. Para dar un ejemplo, los valores de audio en OBS Studio para mi micrófono promedian 12 decibeles y los picos cuando grito nunca logran pasar los menos 5 decibeles. Cerramos aquí y con esto estarían finalizando su configuración. Nunca olviden, y probablemente debieron haberlo hecho antes, guardar su configuración. Para esto, se van a File y le dan clic en Save. Simplemente de ahí eligen un nombre para el archivo de configuración. El audio procesado en Cantabile se devuelve a Voicemeeter, en donde cualquier modificación que se realice aplicaría posteriormente en cuanto a tonos, posicionamiento, efectos, ecualizaciones, niveles. O sea, que el sonido es afectado primero por Cantabile y luego por Voicemeeter. Espero que la información les sea de utilidad y la puedan aplicar en su configuración. No olviden dar like, suscribirse al canal y dejar sus comentarios. Me interesa saber sus opiniones acerca del tema de hoy. En la descripción de este video encontrarán el link a mi canal de Twitch, donde con gusto los recibiré durante mis directos con videojuegos como Star Citizen, Battlefield, entre otros. Saludos, muchas gracias por pasar por el canal y cuídense.